Allora, per fà i canistrelli ci vole a farina. A farina chì ti... Duve avete a farina? A farina. Quale hè chì hà a cuppa chì hà a farina? A cuppa. Iè, voilà. Allez, metti. Metti indrentu. Ci vole à mette in una piccula conca, voilà. Cusì. Eh? Allez, metti, metti. Voilà. Ci vole monda monda di farina, sinnò ùn si pò micca fà i canistrelli, eh. Allez, quista hè una bella cuchjara, eh. Voilà. Lasciemu mette un pocu à Matteu. Matteu, cum'hè? A cuchjara. Allez, metti. Dopu à tè. Eh? Allez. Ùn hè fà tutti inseme sti canistrelli, eh? Ci vole à falli tutti inseme, perchè sinnò... Voilà. Allez, eccu quà. Voilà. Cusì. Passa a cuchjara. Ah. Tè. Metti. Ti piace? Ti piace a farina? Eh? Hè bona? Allez, andemu à fà un pocu. Allora, quista hè a farina. Lei, hè a farina. Iè, chì hè a farina? Voilà, vedi, cù e mani cusì, à l'anziana. Iè, cù e mani va bè. Cù e mani va bè, nò, eh? Allez. Bon, ùn ci vole micca chè a farina. Nò, metti quì, metti quì. Metti questu quì. Ùn ci vole micca chè a farina. Chì ci vole per fà i canistrelli? Voilà, questi l'emu da mette quì, quà dopu, eh? Voilà. Ci vole u zuccaru. Chì hè u zuccaru? Qual hè? Qual hè? Nò, pocu, pocu, aspetta, aspetta un attimu. Zuccaru. Ti piace u zuccaru? Ci vole un pocu di zuccaru. Ah. Ci vole un pocu di zuccaru. Voilà. È po u zuccaru. Olè, chì hè u zuccaru? Nò, si mette da quì. S'esce quì. Cusì. Ma vi manghjate tuttu u zuccaru? Cumu aghju da fà per fà i canistrelli s'è vi manghjate u zuccaru? Eh? Allez. Allez. Alicia, cumu hè u zuccaru? Metti u zuccaru. Chì hè u zuccaru? Cusì si vede. Allez, mi pare chì bastarà. Iè, basta, allora. L'emu à pisà, eh? Allora, l'emu à pisà. Questa l'emu à rimette quì perchè, voilà, avemu bisognu di a bilancia, figliuletti, chì emu à fà. Voilà, ci n'hè 80 grammi di zuccaru. L'emu à misurà. Voilà. Lesia, mi presti a to cuchjara? Prestami a to cuchjara. Ah. Aspetta, nò, questu ci và, ci hè u zuccaru chì ci vole, eh. Ùn ne pudemu più, eh. Dopu ci vole à mette u levitu. Ah, u levitu. Eh? Chì face u levitu? U levitu. Ci vole i gâteaux, i face gunfià. I face belli grossi, eh? Allora, emu à piglià a nostra conca, induve emu messu a nostra farina. È emu à mette u zuccaru, quale hè chì mette u zuccaru indrentu? Bulica. Bulica a to cuchjara. Voilà. Chì ci vole dinò? Chì vogliu dì? Ci vole à mette l'acqua. Iè, ci vole l'acqua. Allora, quale hè chì l'hà da mette l'acqua? Tù? Allez. Dopu tù, dopu tù. Allez. Prima tù è dopu tù. Allez. Allora. Ci vole, o teni un bichjeru o metti l'acqua? Nò, nò, nò. Teni un bichjeru. Allez, teni un bichjeru. Basta. Allez, mettu l'acqua. sale indrentu quì. Metti, allora. Nò, mettilu indrentu, metti. Voilà. Allez, bulica. Bulica, nò, bulica. Bulica cusì. Cusì, voilà. Emu un altru strumentu pà bulicà. Tè, quì hè megliu. Bulica. Après moi. Dopu tù, tè. Dopu Lea. Dopu Lea. Voilà, emu messu l'acqua. È emu messu un'altra cosa. Non, c'est à toi. Lea, t'aghju da fà mette un'altra cosa. Teni un bichjeru. Nò, micca quì. Teni un bichjeru cusì. Cusì, à postu. Aspetta, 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 aspetta. Teni un bichjeru cusì, cù i to mani. Un picculu mumentucciu, un picculu mumentucciu. Voilà. Voilà. Bulica. Bulica cusì. Voilà. Bulica. Allez. Teni un bichjeru è metti l'oliu. Ci vole un pocu d'oliu pà fà i canistrelli, perchè sinnò ùn riesce micca bè. Allora, teni un bichjeru. Mi teni un bichjeru? Teni. Allora, aspettate, aghju aiutatu. Voilà. Ci vole qualcosa, eh. Nò, quì, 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 Lea, l'emu da quì. Aspetta, ma. Bonne journée. Hop. Bon appétit, obrigada. Aspetta, aspetta, micca subitu, micca subitu. À plus pour tout le monde. Allez, arrivederci. Allora, questu chì hè? U levitu, ci vole à mette u levitu dinò. Allez, bulica, bulica. Bulica chì mettu u levitu. Allez, ci vole à bulicà, à caccià a cuchjara, perchè sinnò ùn hè micca sta manera. Quale hè chì vole mette l'oliu? Allez, metti l'oliu. Metti, ghjetta. Voilà. Quale hè chì vole mette l'acqua? Tù dinò, allez. Voilà. Avà ci vole à bulicà. Allez, quale hè chì bulica? Quì da cuchjara. Allez. Voilà, bulica bè. Voilà, allez. Allora, Emu fattu à rimani. Allez, pianu, pianu. Nò, nò, cusì ùn và micca bè, ùn và micca bè perchè sinnò ùn si pò micca fà i biscotti. Voilà. È ma fà cusì. Voilà, fà cusì. Voilà. Quindi ora si và. Allez, mettiti. Allez. Giuliana, allez. Bulica cusì. In tondu. Bulica in tondu. Hè bona, ti piace? Nò, micca quì, eh. Micca quì, perchè quì femu i biscotti. Metti luntanu, metti luntanu. Voilà. Voilà. Anu da esse boni sti biscotti, eh? Voilà. È ma figliula, cum'hè? A pasta? Voilà. Pasta è biscotti. Tè. Avà emu da tampà u zuccaru. Dai, u zuccaru hè finitu. È questa. Allora, l'emu da caccià. Questa l'emu da lascià ripusà, l'emu da lascià ripusà un pocu, perchè sinnò l'emu da lascià ripusà un pocucciu, cusì, perchè gonfia un pocu, emu messu questu. È questa hè a pasta, guarda, guarda, si passa. L'emu messa in friscu. Ci vole à piattalla cù e mani. Quale hè chì hà u mondu da piattalla cù e mani? Tutti, eh. À piattalla un pocu cù e mani, cusì. È dopu emu da piglià questu pà fà. Voilà. Allez. Allez, accughjeti, accughjeti. Iè. Caccia a manu. Après moi. Voilà. Après moi. Aspetta, on va fà, on va... Allez, salute. Questi l'emu à caccià, ùn ci servenu più. L'oliu l'emu à caccià dinò, ùn ci serve più. Voilà, cusì. Allez, tira quì, appoggia a pasta. Appoggia, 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 veni. Va bè. Va bè. Bè, voilà. Allez, Matteu, à tè allora. Lascia fà à Matteu un pocu. Allez, à Matteu. Dopu dà à Matteu. Matteu, tù fai da questa parte, cusì sta. Pulla bè. Ah, nò. In giru. Cù e mani. Allez, l'hà da fà. Lei si vole, lei si vole fà un pocu, allez, allez. Ah, ùn vole micca. Ùn vole micca, bon, facciamu, metta micca e mani cusì. Tù vuoi fà? Sì, sì, ah, Allez. Allez, pulla. Finu à quì, veni finu à quì. Voilà. Bucca, bucca, bucca. Voilà. Allez, finisce un pocu, eh? Cusì dopu l'emu à taddà, l'emu à fà i quadrettini. Voilà. A prossima volta. Juliane, vole cuntinuà? Vole cuntinuà, Juliane? Eh? Sà chì emu à fà? Emu à taddà, eh? Quadrettini. À fà i quadrati, ci sò. Tè. Voilà. È emu à fà cusì. Allez, fà cusì. Cusì. Ah, cusì. Ti piace fà? Allez, tira. È cusì. Allez, tira. Allora. Allora, ùn micca mette quissu. Eh? Femu i biscotti, vidimu. Dui. Voilà. Chì emu à fà cù i biscotti? L'emu à mette à coce. Eh? Vidimu. L'emu à mette à coce in u furnu. È dopu l'emu à magnà, cù chì l'emu à magnà i biscotti? Una nicola di latti. U latti. Ti piace u latti? Latti dapertuttu, ma noi emu à finisce un pocu, eh, perchè sinnò ùn si pò micca mette à coce. Voilà. Finì. Voilà. Vulemu mette? Vabbè, un pocu di carta. L'emu à mette ancu quì. È dopu l'emu à mette ancu quì. Allez, ti metti quì, ci prendi? Nò. Voilà. È metti dopu, metti à dà i canistri. Metti i canistri. Voilà. Guarda chì m'aiuta questa mischia. Metti. Voilà. Ci ne monda? Ci hè u travagliu, eh? Eh? Ci ne monda di canistrelli? Iè, eh? Ùn m'aiuti più? Allez, metti i canistrelli. Eiu. Quì, quì, cusì. È i metti. Dopu emu da mette un pocu di zuccaru. Vulia fallu prima, ma emu da mette dopu una cucina. Emu da mette u zuccaru. Allora, noi u zuccaru. Allez, cù i mani. Allez. Cusì. Cusì. Allez. È allora tantu quì, cusì sò facili. Vedi, basta, mi pare chì basta. Eh? Voilà. Allora, emu fattu, l'emu da mette in un furnu, un furnu caldu, eh? Ci vole chì sia un pocu caldu, sinnò ùn cuoce micca subitu. Eccu fattu. L'emu da mette in un furnu, eh? Allez, l'emu da mette cusì. Ti porti i canistrelli digià fatti? Iè, voilà. Allora, ma i canistrelli cum'è sò digià fatti, eh? Monique ci hà da purtà i canistrelli digià fatti da Rimani, perchè devi fà a famiglia oghje, guardate, ecculi quà. Ci metti i canistrelli, vedi, eh? Quale hè chì vò tastà? Sò i canistrelli. Andria, voli vene à tastà un canistrellu? Dì, canistrelli. Eh? Nò, ùn voli micca. Nò. Sò boni. Ti piacenu? Sì. Voilà. Eh? Oghje l'emu fatti, l'emu da mette à coce. Eh? È voilà, hè finita a ricetta di i canistrelli. Vi hè piaciuta a ricetta di i canistrelli? Iè, iè.